selanjutnya kita ke Solok. Sejak lama kota di Sumatera Barat ini terkenal sebagai penghasil beras yang enak dan berkualitas tinggi. Namanya Bareh Solok. Ya, selain Bareh, kota Solok juga punya panorama dan budaya yang mempesona. Ini salah satu tarian kreasi khas kota Solo, namanya tari turun ke sawah. Penuh makna, karena turun ke sawah adalah jati diri kami. Warga Solo sejak lama memang merupakan masyarakat tani. Solo adalah sebuah kota kecil di Sumatera Barat. Solo berarti sailo atau bagus. Dari ibu kota provinsi Padang, sekitar 2 jam naik oto ke sini. Cantik, Solo juga subur. Hasil buminya berlimpah. Salah satunya bareh atau beras. Sejak lama Solo terkenal sebagai penghasil bareh terbesar dan terlama se-Sumatera Barat. Indak tanpa alasan, tanah kampung halaman Awa subur dan makmur. Salah satunya karena air di sini bersih dan berlimpah. Salah satu sumbernya ialah dari Danau Singkara. Jadi sumber air penting, danau juga elok. Keindahannya bisa dinikmati dari mana saja, termasuk dari udara. Di Solo, sekarang ini banyak spot paragliding. Karena banyak peminat dan memang banyak terdapat dataran tinggi. Beberapa sering jadi arena paragliding internasional. Di Siko salah satunya.